Yaerkhof dawqkhawq nymr-euq danzar nae, aqyuif aqnyir garjawr-eu deuq-anr nae faerpaw hawluf yawqghaq navluf-eu dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan Miqyaer-euq nanmuiq nanjaq-anr nan tiqnan aqduimaf guiqlanq za-awr nae guiqlanq dawq ya narhaq lar-eu mir-aer laf caer mya. Irkanr paw jawr-eu deuq-anr heulof shar mawf nya. Nawqha hawngae tersar laf laer aqbar laf laer mawrshawr nga laer maqmawr shawr nar khawfni, uqkhof naeqlaf nya taef-a. Ngamaf maeqhu paw teunav maqtser lavmuiq daef nyani, guiqlanq ma de. Maeqhu paw maqle nar guiqlanq tiqpov shar ma. Sanqpaq Miqyaer-eu guiqlanq huiqmya de, tiqnan sar-aer tiqnan nawq nae ngamaf-anr sheuqghae-awr bosav naeqlaf-eu mirnae, iqnan khawfni ngamaf tiqkawv lof-aer nawmaf taqsiq taf-awr nae, nawq-anr caer-awr nae ya jaceuq lar-euq taq nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqda naeq mae. Khoernav taef-aer maqngeur, Aqda Miqyaer-or hae, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ngamaf-euq guiqlanq saflar paw dzar ya dzaqlar-euq khawfni nawq-euq guiqlanq baqda mirnae mya. Aqda-awr hae, iqnan ngamaf ya mr ya shar davlef-euq dawqtawvluf, nawq-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar nae oe-euq yasiq tsawrganr zmq-awr nae ngamaf mr-awr shar dav nyani, nawr jawr nae sheuqghae naeq-a lawr laer shar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf-aer shar ma. Aqmeq. Caw nae jaceuq gar naeq-anr dav lar maqlor. Aqmeq. Haleluya! Haleluya! Aqmeq. Caw nae jaceuq gar naeq-anr dav lar ma. lof-aer par-euq mae. Tiqghaq lawr ma tiq nyiq smr. Ngar shir-euq aqsur-euq ghaq nawq-anr ya can tsaevler-awr khawf, nawr ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, ngar yawdoer jeq keuvle-eu gar maqdur. Nawq-euq dawqkawq hawr-eu nawq-euq dawqyoeq ngaq-euq nuima lavsar naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Miqyaer nawr-aq, ngaq-euq dawqkawq, nawq-euq dawqkawq hawr-eu nawq-euq dawqyoeq, ngaq-euq gharduq nuima lavsar naeqlaf-euq mae. Ngaq-euq caev yaf-eu duq pyeuf-eu mae. Ngaq-euq nuima taqduq pyeuf-awr nae, Miqyaer nawr-aq, ngaq-euq caev yaf duq pyeuf-awr nawq-euq aqdanr-eu nawq-anr caev yaf lar mae. Miqyaer ngaq-euq guiqlanq duidui ma. Aqdui tersar lawq, yawqha gharduq yawqha guiqlanq sharcaw lar ma. Aqnymr-anr ya lafkhoer baenae aqdui-aer lawr, Miqyaer-euq maeqshi, aqyawf-euq maeqshi le-awr nae, aqyawf-euq, aqdui-euq gardzaq garkawv heudeuq nya-eu tiqjawr, Miqyaer-euq maeqshi caevghae naeq-awr zawqghae naeq nya ni gharduq, aqdui guiqlanq tiqkawv lof-aer sharlar ma. Yawqha gharduq guiqlanq shar kar-eu, yawqha nuima gharduq-aer lawr, nymq-mr aryamq lafkhoer nuima tiqjawr ni paq-awr nae yawqha gharduq yawqha guiqlanq sharcaw lar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-euq jawrgar jaceuq-a ma. Sanqpaq Miqyaer-or, hae ngaq ha-euq nuima, ngaq ha-euq mawrdo, ngaq ha-euq saflar ghaq, Sanqpaq Miqyaer-or, hae nawq-euq mae, nawq-euq mae Miqyaer, Miqyaer-or, hae ngaq ha mirtsaq lar yajawr mae tiqjawr, nawq-euq myav jeq khanqlanr jeq jav-awr mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer-or, hae ngaq ha nawq-euq maeqshi zawq-eu arni, Miqyaer-or, hae nawq-euq aqdanr lof-aer caev yaf lar-eu ni gharduq, nawq-euq lafkhoer Miqyaer-or, hae ngaq ha lar-awr nae, ngaq ha-euq nuima, ngaq ha-euq saflar, ngaq ha-euq mawrdo nawmaf nawmaf daefle zaqmiq tsawrjeuq lafkhoer bae-a, Miqyaer-euq khargaq-anr tsawrhaq-eu gharduq yawmuiq jeq dovlar ma laer Miqyaer-euq sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, aqnymr bav-eu mirkhanq-anr jawr deuq-eu gharduq aqduimaf tersarlawq lof-aer guiqlanq sharlar kar-eu. Aqyawfmaf Miqyaer-anr gaq-eu baqda mirnae khaeq-awr khav-eu jeq-anr yadaq-eu, Miqyaer-anr gaq-eu Miqyaer-anr jan-eu baqda mirnae, nymr-anr nae bi taeq lof nymr bi daef byav jawrzar maqjav ni shaqkhof-eu gar aqduimaf noeqkeuv-awr nae tersarlawq lof-aer guiqlanq sharlar ma. Haleluya, haleluya. Miqyaer-or, haeq ngamaf-euq maernmr cawq, ngamaf-euq paeqzaq, Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer nawq-anr jan-eu nawq-euq zaq, laf-eu mirkhanq jawrluf-eu, nawq-anr jan-eu aqkaqzaq deuq-eu gharduq Miqyaer-or, ngamaf tanqshar ma. Miqyaer-or, nawq-anr anaeq ma nae, ngamaf lawrnar tiqjeq-ir maqjan nya nya Miqyaer-or, ngamaf aqlaf maqteuq jir keuv nya, mawrdo maqir keuv nya Miqyaer-or, nawq-anr ghoe ma, nawq-anr ghoe ma. Gardzaq garkawv dovlar-eu mirkhanq jawrluf-eu aqkaq Kalizaq deuq yadaq luf-eu Miqyaer-or, aqlaf anaeq ma, nawq aqlaf anaeq ma, nawr cawba jeq nae bi keuv-ir-awr, nawr gar mr jeq nae bi keuv-ir-awr, Miqyaer-or, nawq aqlaf anaeq ma nae, nawq aqlaf anaeq ma. Aqgaf shaq-eu zanq-anr jeq keuvle-eu baqdanae, jan-eu Kalizaq heudeuq nawq-anr ngeur-eu jeq ngeur jeq-aer jan bimyaq lar-awq Miqyaer-or. Khoernav maqtser, maqjan-eu deuq khawf nae nawq-eu yawshaef khanqsaer garkawv heu nae bimanr naeq. Miqyaer-or, nawq aqlaf anaeq ma nae, aqnymr yanaeq luf-eu mirtsaq zeur-eu laer lof-eu pyurshuir dawqtawvluf Miqyaer-or, nawq-eu gharduq-aq uicuiv taef mae. Nawr bifnaeq laf, nawr laeqhmq naeq laf, muiq-eu dzerdzaq-anr, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar-eu dzerdzaq-anr nawr laeqhmq naeq laf. Nawq aqlaf anaeq ma, Yeqsur Kali tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae, gaqjeq bisiq nya lar mae, ircuf daqdaq sheuqghae lar mae, saqlaq laqsiq naeqlaf-eu mae, sheuqghae lar mirnae, Miqyaer tsawrhaq tiqjeq maqdov, aqyawf tsawrhaq muiq-ir-awr, Aqdui, aqsur khoerkhawf ni ngeur dav lawr, saqlaq lor guiqlanq panq pyaq-awr ni, guiqlanq saqlaq lor guiqlanq panq pyaq-awr ni guiqlanq tiqpov par sar caw-awr nae, aqlawq aqdui mirkhanq khanq gharduq khawf guiqlanq sar caw kar-eu, nargawr hmq-anr le-eu baqda-anr nae, ghawqmya jeq aqlawq tsawrhaq yaq-anr baenae nyaef guv taq-awr nae, ghawqmya jeq maqjanr nyani, ghawqmya jeq baenae maqmr nyani gharduq, yawqjeq yawqpaw dzerdzaq navluf nyaef suf taq-awr nae, aqlawq yawmuiq-eu navluf suf saq luf-eu mae. Teumirnae aqdui guiqlanq yasar caw-eu jeq aqlawq mirtsaq heusiq khoertav baenae Miqyaer aqlawq tsawrhaq yaq-anr yasiq tsawrganr bif-awr nae aqlawq vaccine yawmuiq paq-aer janrluf laf nyani gharduq maqaer, hawr nae aqlawq baqdzae coq yawqghaq navluf lawr, mirtsaq heusiq jawr yawqghaq navluf aqlawq yawgar yajawr-eu tiqjawr saqtaq narkhav hmq baenae jawrjanr nyani gharduq Miqyaer baenae yasiq tsawrganr sarlar ma aqduimaf. Aqlawq aqyawf aqdui baenae yasiq tsawrganr bif-awr nae saqtaq narkhav hmq baenae aqdui jawrjanr nyani gharduq aqdui haq guiqlanq sar caw lar kar-euq yawqha-euq gharduq khawf nga, hawr nae irkanr paw jawrluf-eu yawqghaq nav gharduq khawf nga lawr, yawqha-euq yawqjir aqdui haq khanqlanr taef-a yawqha-euq gharduq aqlawq. Teumirnae aqdui haq aqyawf-euq gharduq khawf nga, aqdui haq yawqha gharduq khawf nga, Miqyaer baenae yasiq tsawrganr sar kar-euq aqlawq aqdui saqtaq narkhav hmq jawr-eu maqmuiq khawf-a. Teumirnae aqdui hmq baenae nyaef taef-awr nae guiqlanq sar caw ma aqlawq. Aqda Miqyaer-or, ngaqha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq maqmya. Daq-aer ngaqha-euq ghanrcae jawr-awr nae nawq-eu gar yamr-euq saqlaq lor guiqlanq caw gharduq Miqyaer-or, Haleluya, guiqlanq huiq ma. Iqnan yawlafkhoer baenae Miqyaer nawr tanqshar-eu mae.